Siya, ni Virgo Boy Acosta, tubo ti Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, kablaawak man namin, agiti agbibuya ken agdingdingeg. Nang nagarona ken ati mangimatmaton ti programa nga Liwliwa ken Rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, nga ni Sir Roderick Molina, kastamet kadagiti hurado tatang agdama po. Ito iti kansyon ko. Ikalim nakakaslinipan, imo pinalunod, inubos kong ngaya, pinagsignap di na puso. Ikalim nakakaslinipan. Agyaman na ka po.